Ҫак кунсенче Чӑваш Ен Общество палати ҫӗнӗ йышпа пухӑнчӗ. Ларура Общество палатин ертӳҫине те суйларӗҫ. Ҫӗнӗ йыш малтанхи пуҫлӑхшӑн Алексей Судленковшӑн сасӑларӗ. Вӑл тата 3 ҫула яхӑн ертӳҫӗ пулӗ. Паян Алексей Судленков республика Пуҫлӑхне общество хастарӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Общество палати тӑрӑшнипе влаҫпа халӑх пӗр ҫыхӑнура. Вӗсем пулӑшнипе тӗрлӗ тытӑмра чылай ыйтӑва татса пама май килет. Ҫӗнӗ йышра пуҫаруллӑ та пултаруллӑ ҫамрӑксем пулни савӑнтарать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев общество палатине халӑх шанать терӗ. Сӑмахран, Раҫҫей Президенчӗн суйлавӗнче сӑнавҫӑсем ӗҫлерӗҫ. Вӗсем сасӑлав саккунпа килӗшӳллӗн тӗрӗс те уҫҫӑн ирттӗр тесе тӑрӑшрӗҫ. Сӑнавҫӑсене ҫитес суйлав кампанийӗсенче те явӑҫтарӑпӑр терӗ Алексей Судленков. Общество палатисене муниципалитетсенче те йӗркелӗҫ. Авӑн уйӑхӗнче общество хастарӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ тӗл пулӗ.